Gut, diesmal haben wir den 29. Spieltag. Gegen wen? Gegen Norwich City. Gut. Jetzt könnt ma uns bei dene warmschießen fürs Rückspiel dann gegen Dortmund. Da sind wieder e paar fit. Aber die können wir ersetzen. Den loss ma draußen. Könnt ma mal den mitnehmen. Und ich glaub, wir könnten auch mal den anderen mitnehmen. Da hier den, wie heißt der, Murillo. So, also wie immer, 3 Punkte sind Pflicht, um dass ma Chelsea eventuell noch obaschießen vom ersten Platz. Und wenn ich das richtig gesehen hab, ist Norwich City auf Platz 8. Das heißt, gar nicht mal so schlecht. Schär. Na, das gibt's gar nicht. Unglaublich, oder? Ronaldo schießt ein Kopfballtor. Ich glaub, das ist sein erster Kopfball, den er irgendwie präzise, ja, ins Tor bringt. Ja, bisher hat er seine Kopfbälle ja alle sonst wo hingeschossen, grad nicht ins Tor, ne? Das müssen wir nochmal schauen. Ja. Diesmal trifft er per Kopf und nicht einmal per Abstauber. Denn zuletzt hat er immer nur so abgestaubt. Geht auf jeden Fall schon mal gut los. Sonst war's ja normal immer Demba Ba mit die Kopfbälle. Snodgrass. Schär. Ronaldo kann sich durchsetzen, jawohl. So, da ist 2:0. Farfan. Und der hat jedes Mal so einen Kracher drauf. Und wenn er freie Bahn hat, dann wird's gefährlich und das macht er. Da war der Pass aber auch nicht schlecht. Und dann setzt er sich gegen drei Mann durch. Ja, wir haben Norwich City ziemlich ausgehebelt, nach nicht einmal 9 Minuten. Die wackeln aber ganz schön da hinten. Und diesmal verhaut er ihn. Ja, diesmal trifft er nicht. War da schöne Schussposition gewesen. Freie Bahn gehabt. Aber das ist immer ziemlich leicht gesagt. Man meint immer, ja, so einer muss drin sein. Aber den muss man erstmal richtig treffen. Ja, Demba Ba hat ihn richtig getroffen. 3:0. Und damit ist das Spiel gelaufen, tät ich sagen. Ja, wenn wir gegen Dortmund auch so spielen, dann tät's besser ausschauen, ne? Dann kann man eventuell ins Viertelfinale ziehen. Aber die sind ja ein bisschen anderes Kaliber. Und die werden uns das Leben noch ziemlich schwer machen. Nach 13 Minuten schon 3:0. Das ist schon gut. Des war ko Abseits. Tja, 4:0. Was is denn mit der Abwehr los? Also die pennen ja total da hinten. Da, wenn ich mal den Pass schau, da darf der Demba Ba frei rumrennen, der steht da ganz frei in der Mitte. Und hat da, ja, alle Möglichkeiten. Und wieder Ronaldo. Ja, diesmal nemmen se ihn ab. Ja, Coloccini. Und wie immer gelbe Karten. Oder? Ja. Hätt mir gewundert, wenn's kani gewesen wär. Kane is wieder fit, keine Verletzungen. Ja, Ronaldo kriegt da gelbe. Eigentlich unnötig. Und es gibt Einwurf für Norwich City. Und das war's schon. Neeskens. Ja, ein Lebenszeichen. Santon. Wieder Schär. Und weg is er. Dodo. Ja, der war fast doch immer. War nicht schlecht gespielt. Es gibt die erste Ecke. Ja, links vorbei. Jetzt gibt's die nächste gelbe. Jetzt haben wir schon drei gelbe Karten. Müssen wir uns etwas zügeln, tät ich sagen. Sonst, glaub ich, fliegt der Erste vom Platz, aber. Snodgrass. Farfan. Auf Demba Ba. Und rennt Ronaldo. Ja, der verhaut ihn. Das war net schön. Garcia. Ja, da wollt man einfach mit draufhauen. Coloccini, der Innenverteidiger. Farfán. Das Coloccini da vorne, was treibt er denn da? Steht da schon einer hinten. Jetzt gibt's die vierte gelbe Karten. Oder? Kane. Oder? War das eine? Net emol. Ja, zur Halbzeit führen wir 4:0. Also, wir haben losgelegt wie Feuerwehr. Und haben ja noch alles Mögliche reingehaut. So, jetzt glaub ich, mag ich wechseln, oder? Zumindest einen. Und zwar geht Coloccini außer, wird dann Garcia hinten in die Innenverteidigung. Und bringen zur Abwechslung mal. Moment. Den jungen Murillo. Wie wir sehen, hat er unglaublich viel Spezialfähigkeiten. Und das mit Stärke 66. Was ja relativ schlecht ist eigentlich. Ich hoffe, er entwickelt sich ja so gut dann. Ronaldo. Und es gibt die nächste Ecke. Und gleich nochmal. Die dritte. Ja, da ist ihm der Ball versprungen. So, da ist er schon, Murillo. Ich weiß nicht, Spanier oder Portugiese. Oder Brasilianer, ich weiß jetzt nicht genau. Aber wir müssen die einmal hier und da mal spielen lassen, damit sich die ein bissel entwickeln. Denn vom Rumsitzen wird das natürlich nix. Murillo. Schär. Was war das jetzt? Ach, das war ein Foul. Hätt er irgendwie Vorteil pfeifen können. Aber gut. So, dann tun ma ungefähr da. Da ist gut. Ja, gibt Ecken. Hätt nur en Tick höher gehört. Und gleich nochmal. Schon wieder Ecken. Jetzt haben wir die sechste. Und nix draus gemacht. Ja, Murillo. War nicht schlecht, der Torschuss. Ja, Rudi hat ihn diesmal sicher. Wieder immer Zeit. Surman. Snodgrass. Ja, das war ein Torversuch. Aber nicht gut genug. Ja, das war aa net grad besonders. So, die annern wechseln. Martin, is das net irgendwie a offensiver Stürmer aus Nigeria? Ich weiß gar net genau. Kann natürlich aa Engländer sei. Farfán. Geblockt. So, dann mal wechseln. Und zwar Ronaldo hat er eh schon zwo gelbe Karten und zwo Tor geschossen. Und deswegen dan mer den außer. Und wir lossen, Moment, als hängende Spitze dan mer jetzt an Fischer einer. Der soll ja a bissel Praxis kriegen. Und rechts außen kommt Oscar. Dodo. Das war Foul von Garcia und es gibt a Gelbe. Ja, da war der Ehrentreffer. Freut mich zwar net, dass die jetzt irgendwie noch a Tor schießen, weil wir wieder ons aufs Konto kriegen. Aber gut, das war irgendwie der, ja, der Ehrentreffer einfach. So, den Angriff haben wir abgewehrt. Treibt er denn? Jetzt zaubert er in die verkehrte Richtung. Ja, Farfán mit der Brechstange. Schon wieder durch. Gibt's das? Das kann doch gar net wahr sei. Der is da durch drei Mann durchgekommen. Bennett. So, jetzt gibt's Rot, oder? Nick. Da haben wir nochmal Glück gehabt. Jetzt werden sie auf jeden Fall aktiver, ne? Jetzt in der Schlussphase. Ja. Ja, da war wieder zu genau der Schiedsrichter. Wobei, das war doch auch abseits. Gut, das Spiel gewinne mit 4:1. In der zweiten Halbzeit haben wir nimmer so viel gemacht. Auf jeden Fall aber in der ersten. Chelsea gewinnt. Also bleibt wieder alles gleich.